Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Me 2017 cómbaror hóbor. Muiru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror surki. Aijja binnaloti Mongdur uttore Zibiladde háñt goijja farar ruḍor mazé tíyaiyaré military dhai uggúaye Rohingya ókkolore beca beci ottisar goijjé ar thiañ foicá gunare loi mara dóraiyó goijjé. Mongdur uttore Cunali farattu 13 tarikor din military zulum gorí baade tinzon Rohingya dóri nigil goi de ítarare giyói de háilla wapes eri diyé. Busdongor or saittú asé de Kiyandong, Gunafara, Mazorfarar Rohingya maiyafuain ókkol foila ebbar 8 tarikor din cíkar ói baade arekbar cíkar óiye 12 tarikor din hókumotor BGB r átot. Mongdur uttore Satkainna fara hoó de yíanor mazé aijja binnaloti military theram uggúa aiyaré theram ucó Rohingya ókkolore beca beci perecan gorér ar hítara hodún manúic sarang loiyó tuar. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdur uttore Hazibil loi háñt goijja fara loiyaré mazottu uggúa ruḍ asé de zibattu Rohingya ókkol beci issá gari loi ar motorcycle loi aza goré. Héndilla ruḍ íbar mazé acanokot aijja binna háñt añc zon foijjonto asé de military dhai uggúa tíyaiyaré fottí ekzonoré cek gorér. Cek gorér de éçe ziyán faiyé híyan loi féler ar híya baade mara dóra gorér ar híya baade gunári ólor dóri dóri eddhíkka buá garai. Ar zattú zendilla thiañ foicá faiyé iíno hári loi félaiyé. Binnaloti hítara zetún fán táikke hé tunor bútore zedún Rohingya ókkol hítarar muúntu foijjé ekzonoré no cuçé. Yá baade duizon Bolibazaror uzu dóriyaré Sekkengor uzu foóñsai diyé de híyano durottú Rohingya ókkole dekér, ehón foijjonto hítarar hálot hondilla de híyan zana no za. Mongdur uttore London Bolibazaror saidor mazé asé de Cunali fara hoó de híyanor mazé giyói de 13 tarikor din acanokor mazé binna 8 baze military dhai uggúa goille goi zeçé 100 foijjonto military accíl. Goli baade góror maiyafuain morotfuain beggúnoré góttu niyala félaiyaré ek zagar mazé buá garai eccíl. Yá baade hítara góror bútore goliyaré zendilla lutfat goríyaré kessú no raké, mobail, thiañ ar mal doulot iín beggún loi giyé goi, mogor Rohingya ókkole hoi no fare. Hítararé bar kúle nizai buá garai eccíl de híyanolla buliyaré. Lasottu 12 baze de tunor mazé héttu tinzon Rohingyaré dóri loiyaré wapes ítara de accíl. Rohingya ókkol góror mazé de cadde honó sóru saman nai, beggún lutfat goríyaré loi giyé goi. Hítararé zulum yían goijjé de hóram maincór loi taallukat asé ar hóram maincóre hána fani der, farar mazé aiyaré táke hén hoiyaré elzam diyaré zulum híyan goijjé de. Yá baade tinzon ziín dóri loi gil goi ítara óilde: ek lomborot Idiris, bafor nam Fozol Korim, 28 bosór umor. Dui lomborot Rocidulla, bafor nam Cóor Ali, 50 bosór umor. Tin lomboror mazé Nojimulla, bafor nam Nir Ahmod, 26 bosór umor. Ar hítararé dóri nigil goi de boktot beca beci mara dóra goijjé, giyói de háilla arekbar eri diyé de. Busdongor or saittú asé de Kiyandongor Gunafara adde Mazorfarar mazé giyói de 8 tarikor din acanokot military dhai uggúa goliyaré farar bútore zendilla yar agottú Mongdur mazé aró oinno oinno zaga ókkolor mazé zendilla maiyafuain ókkol niyalaiyaré eddhake gorí félail, héndilla ódode fara híyanor mazé military dhai uggúa goliyaré ódode maiyafuain ókkoloré eddhíkka gorí félail. Yá baade basi basi kessú maiyafuain ókkoloré ítara ottisar goijjé murar bútore nizaiyaré. Híya baade yó hítararé no hoibólla beca beci domki diyé ar hítarar lasottu hítara nizoré nize bordac gorí no fari híyan sobut óiye de. Yá baade 12 tarikor din arekbar Kiyandongor BGB fulice arekbar ódode fara híyanor mazé zaiyaré 12 zon foijjonto maiyafuaindóre dóriyaré ódode ottisar goijjé. Yá baade maiyafuain híine ódode nizor muk zubani, nizor sáñte óiye de zulumoré hoiyé Rohingya ókkoloré. Ehón tamam Rohingya ókkole zani faijjé de yar agottú yó ódode endilla honó damaka, honó zodi dhoóñr mamala Rohingyar sáñte goijjé de óile foila cúrur mazé ziyán hítara ham banail maiyafuain ókkoloré ottisar gorá, híyano ehón ódode jari asé, zeçé yar agottú am goittó ehón hás gorí cupaiyaré gorédde híyan tamam Rohingya ókkoloré zainné. Mongdur uttore Satkainna fara hoó de yíanor mazé aijja binna acanokor mazé hé farat asé de uggúa sak óicoromu, zibar nam Thun Thing. Híte loiyaré acanokot Foira Bazar tulami aiccé de uggúa military theram, zeçé 42 zon foijjonto military asé, híya baade theram ucó sak farar mazé aiyaré gáñthi mariyaré roiyé. Yá baade farar mazé hodún maincór saráng loiyaré diba sak óicoromu asé, híya uggúa loi Farar bútore góli góli gáñçar roiyé, yá baade híin honnúa de honíkka hoói nofaijjíl, yá baade taakid gorí baade tinnúa maincór saráng hítara dóriyaré hórar manúic loi taallukat asé ar hórar maincóre hána fina de héng hoói aró oinno oinno elzam ókkol di, ar yar agottú ziín niki Latthukon sara biyá cádi goijjíl héçe bútore asé, héndila hoói hoóiyaré manúic híinoré laasottú bout dhíkka cail loiyaré Ócoromu Sak híte hítar loiyaré manúic di dolaiyó de woktór mazé laasottú hítarattú ekzonottú 2 lak 2 lak thiañ loiyaré mamala pecán goijjé. Íin óilde ek nomborot Mastor Cúnali, bafor nam Muzer Miya, 61 bosór umor. Dui nomborot Moulovi Muhammod Ishak, bafor nam Oli Ahammod, 31 bosór umor. Tin nomborot Muhammod Nozir, bafor nam Abdul Mojid, 42 bosór umor. Ítara tinízonoré honó kosúri sára elzam diyaré e mamala yían goijjé dé. Híya baade farar Ruáingga ókkole ehóno dhoradde. Ehón zetará óiya noóiya hóbor ókkol Sak Ócoromur loiyaré ar miliyaré gorér, ar Sak Ócoromu zennú asé híbayéu endila théramottú théram ókkol farar mazé aní aní zai zulúm cúru goijjé. Iín ehón aám gorí nofailleyó mobáilor zoriya kessú hóraf manúic ókkole Ócoromu Sak adde ar théram ókkol loiyaré miliyaré gorédde híanolla farar manúic endilla ottasaror cíkar asé bóliyaré farattú Ruáingga ókkole zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, muúntu aró nene hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.